Naaiv se dongh maiv gaengh mangc naaiv. Yie mienh muoz-doic baengh orn baac yie hnangv naaiv a'hmuangx zuqc maiv luz yie mingh goix diuh hauv daaih naaiv, da'haiz jienv ndaauv. Naaiv goix daaih, yie zorqv naaiv, naaiv ninh mbuo naeqv nauc nyei naaiv. Yie zorqv daaih an jienv naaiv mingh naeqv norm gaeng hiuv youc wae ti wae daaih naaiv. Mingh naeqv gaax hnangv nor duqv norm baan duqv. Naaiv norm gaeng naaiv yie mbuo naeqv daaih, yie naeqv daaih yie dorh nzuonx daaih nyanc hnangv naaiv. Nyanc aqv benx nyei, gunv maaih deix mienh nyanc mv horpc daaih nyanc mv duqv, gunv yie dauh naaiv, naaiv daaih nyanc duqv hnangv. Naeqv gaax duqv norm baan duqv mv deix hnoi naaiv daaih zoqc maiv maaih camv gaeng, jangx cuotv daaih hnangv. Ga'naaiv diuh biauv nor nduqc ndau naaiv, yiem norm gaeng naaiv camv buoqc yiem mv hoqc naaiv ndiangx naaiv, yiem guatc hlang cingx longc diuh biauv nduqc ndau daaih. Naaiv yie mbuo biauv heix maaih naaiv, ninh yiem diuh ndiangx nor hotv jieqv naaiv. Ninh yiem aiv naaiv, yie bungx duqv faatv daaih bun muoz-doic mangc naaiv. Maaih nor hotv jieqv nyei hnangv ninh heuc. Ninh naeqv duqv nor ni. Naaiv se dongh maiv gaengh mangc naaiv. Nor cauv daaih dangh dingc lov naaiv. Naaiv duqv nor hnangv. Duqv nor daaih. Mborqv ndortv norm ndaaih hlo nyei. Diuh ndiangx naaiv maaih camv nor nor. Hnangv haaix naeqv taux haeqv wuov ndaaih nyei. Siau naaiv. Muoz-doic mangc gaax, mbuo duqv yie muoz-doic maaih hoqc gaeng maaih mbuo. mv gaux guaax zoux nziaauc. Cingx nor naaiv kuv jiex dietv wuov. Naaiv cepv lengh deix hnoi naaiv ninh ngorng ngorng daaih heuc la'huotv. Naaiv hengx dong naaiv gaengh nangc maaih, ziqv hnoi hei laauh dien cingx maaih nor. Paaix i maengx daaih cauv ndaang ga'nyaac. Naaiv daaih baeqc gaeng hnangv maaih nor. Nor naaiv ganh hoqc jienv dien. Nor naaiv deix hnoi za'gengh nzengc aqv. Nor naaiv jangx cuotv hnangv. Nyanc norqc zorqv nanv dorh nzuonx nziaauc nyei. Naaiv, norqc zorqv nanv jienv. Mv ga'nziex naaiv. Mv ga'nziex. Norqc zorqv nyei. Zorqv dorh nzuonx nyei. Naaiv biaav ndau maaih domh lamh 10 zaamh, lamh 30 zaamh, camv ndau ga'nyei. Naaiv deix nor gaeng nzuonx nyei. Naaiv gaax yie mbuo naaiv biouv-sutv naaiv, naaiv faix naaiv haaix zanc cingx gaux nyanc, haaix zanc cingx hlo duqv gaux nyanc ni. Naaiv zungh biouv-sutv naaiv faix naaiv zuangx duqv biouv-sutv nyanc. Yietc bieqc naaiv nyanc daaih zuqc cietv deix baav guaa naaiv, yungz jienv dien naaiv, taux tangh donx ni. Ga'maaic nor benx nyanc naaiv. Buatc nor naaiv. Maiv buatc nor nyei. Ih hnoi yie se dauh hnoi duqv nyanc guaa gaax. Zuangx lauh hnangv duqv nyanc hnangv, dauh hnoi duqv nyanc hnangv. Ndaang. Naaiv ih muonz naaiv maaih hnangv lai nyanc naaiv, ga'naaiv nyanc yie dongh mbeix nzing naaiv za'gengh siqv naaiv. Korqv daaih hnangv maaih duqv huon nyanc hnangv, maaih hnangv lai nyanc. Mingh zoux nyei. Hiaangx naaiv, yie gaatv daaih zorpc jienv fanh ziu. Naaiv laaix hiaangx zoux nyanc zoux lungh huaangx hnangv, lungh muonz hnangv. Guoqv. Deix hiaangx nyanc fanh ziu. Kuv hoc, kuv hoc. An jienv naaiv an ganh guoqv. Doz, mbuo doz jienv naaiv an ganh guoqv naaiv. Muoz-doic caux yie nyanc mv biouv oc. Naaiv muonz naaiv yie jangx dauh muonz yie zoux hoqc biouv nyanc hnangv. Kuh, mbiaanc mbiaanc nor, gaam gaam nor, mv sui sui nor. Guoqv banh jiuh loh. Guoqv aqv, maaih nyanc aqv gaax. San liouh aac. Hnangv daaih nyanc loh.